linceul des oiseaux, des oiseaux, des oiseaux. Le linceul des oiseaux, des oiseaux, des oiseaux. Le linceul des oiseaux, des oiseaux, des oiseaux. Le linceul des oiseaux, des oiseaux, des oiseaux. Il y a le feu sous la mer, des flammes, des plumes, des oiseaux, des oiseaux, des oiseaux, des yeux sur la mer dans la vague. 1908, la langue Morgan Peko meurt avec Jit Bodermacha. 10 corbeaux. L'oiseau en flamme dans le tourbillon de l'arbre à l'agonie. Californie, 29 août 1911. La langue Yahi meurt avec Ishi. 10 corbeaux rouges. Il y a le feu sous la mer, des flammes, des plumes, des oiseaux. Il y a des yeux sur la mer, le regard de la vague. Île de Man, 1974. La langue mansoise meurt avec Ned Madrel. 10 corbeaux rouges dans le ciel. Il y a des oiseaux dans les flammes, 4 oiseaux aux 4 horizons des mondes vivants et morts. Californie, 1987. La langue Cupeno meurt avec Rofinda Nolasquez de Prala. 10 corbeaux rouges dans le ciel et le monde brûle. Un seul battement d'ailes dans les flammes et le vent se lève. Turquie, 1992. La langue oubrik meurt avec Esran Terzif. 10 corbeaux rouges dans le ciel et le monde brûle. Qui est l'archer? 10 battements d'ailes, des 10 corbeaux rouges dans le ciel et le monde brûle. La moitié des langues connues ont disparu au cours des 500 dernières années. 10 corbeaux rouges dans le ciel et le monde brûle. Qui est l'archer qui flèche 9 corbeaux rouges? Je sens ton souffle sur les flammes et dans la vague le regard de l'archer qui flèche 9 corbeaux. Avant la fin du XXIe siècle, 90% des 6000 langues encore existantes auront disparu, auront disparu, disparu, disparu. 10 corbeaux rouges dans le ciel et le monde brûle. Qui est l'archer qui flèche 9 corbeaux rouges? Un seul corbeau, un seul corbeau, pour un seul corbeau, pour un seul monde, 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 monde. Le linceul des oiseaux, des oiseaux, des oiseaux. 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 La saignée de la terre, aux franges de l'homme. Ça résonne au centre. La route fendue au quotidien. Nous faisons croisière sur les pentes moisies du monde, dans la force immobile des eaux, dans les reflets de la mémoire. Écoute, il semble que l'on trouve. La vie entre par les combles, se cache pour la chute, et toujours cette feinte de silence qui gémit sur le trottoir.
Nous avons appris le parfum des hommes qui hurlent sur les routes. Nous venons courber les regards enfouis sous la roche, dans l'eau souillée par l'image, dans la chair évanouie, et toute cette ordure dans nos coursives, et le monde qui s'obstine à nous sangler dans le bleu de ses serres. Pourtant, des volets claquent, parce qu'il est possible d'y frapper. Écoute, dans les reflets de la mémoire, dans la force immobile des eaux, ça résonne au centre, aux franges de l'homme, et toujours cette fin de silence qui fait croisière sur les pentes moisies du monde. Nous avons appris le parfum des hommes qui hurlent sur les routes, et nous venons courber les regards. Mais le monde s'obstine à nous sangler dans le bleu de ses serres, où il semble que l'on trouve la vie parce qu'il est possible de s'y battre, et que des volets s'ouvrent gémissant sur les trottoirs aux franges de l'homme. Ça résonne dans l'immobile des eaux, dans les reflets de mémoire. Regarde, des volets s'ouvrent. Regarde, écoute. Les hommes qui hurlent sur les routes et courbent les regards. Regarde, écoute. L'air blessé sous la roche, l'eau souillée par l'image, la chair évanouie, la saignée de la terre, et toute cette ordure qui balaie nos coursives, les arbres. Respire les arbres et les vagues dans le souffle. Et le monde qui s'obstine à sangler nos vies dans le bleu de ses serres, nos vies qui font croisière sur les pentes du monde, gémissant sur les trottoirs. L'homme! Ça résonne dans l'immobile des eaux. Écoute, écoute. Courbons le regard et toujours cette fin de silence et l'air blessé, et la roche pourrie et l'eau souillée, et la chair évanouie, et la saignée de la terre, et toute cette ordure qui balaie nos coursives et nos vies dans le bleu, et les arbres, et les hommes qui hurlent sur les routes, et les reflets de mémoire, et les vagues de nos souffles, et le monde qui s'obstine à faire croisière sur ces pentes moisies, et cette fin de silence qui courbe nos regards dans l'immobile des eaux. Regarde, écoute, et respire, et touche, et pense, et l'air, et l'eau, et l'homme, et la chair, et la roche, et la terre, et la vie, la vie, la vie. La vie dans le bleu, le hurlement sur les routes et dans nos mémoires, et les vagues, et le souffle du monde qui s'obstine, et toujours cette fin de silence. Il est question de l'homme, du frisson de l'hiver, de cette faim au ventre, de murs qui se lézardent et qu'on étaye en vain. Dans l'interstice, le jour, prémisse aux éclats d'une foudre organique. Il est question des murs, de la voûte d'un pont et du froid dans la pierre, du pas qui s'avance indécis dans le gué et de l'humidité qui cisaille les jambes, du bois que l'on ramasse et qui ne peut flamber. Il est question de l'arbre et du cri intérieur qui percole la nuit au bord de la falaise où pendulent les gouttes de la dernière pluie. Il est question de mots
et de discours en creux, de la parole noyée et du tumulte vivant qui emplit la cité. Il est question de vie, de détours et de voix dans le vent qui piquent les pages de la mémoire. Il est question de mort, d'oubli et de silence, de fractures ouvertes, de sources résurgentes et de rires d'enfants. Il est question de nous, tous ensemble et uniques, de notre désespoir de vivre l'espérance. Dans la clameur frémit le poing, au fond des poches, les brûlures endormies des cautères du mensonge. Le ferment est humain, matière inaliénable, contenant la lumière et l'ombre solidaires. L'homme est mis en question, rompu à la pliure. Il marche vers l'échéance, dévore les compromis, désespère le temps. Il monte par la route, longe la rivière derrière le bois. Il voit loin, souvent, le tonnerre se nourrit dans ses yeux. Qu'espère-t-il trouver? Le souffle des années dans la poussière de la route, la terre immobile dans les briques, l'horizon dans le bec de l'orage. Il entre dans le champ et frappe. Des cendres en spirale se répandent et le vide s'anime. Son regard quitte les bordures uniformes et s'étend vers le froid. Les pluies tissent un drap rouge, déferlent sur la boue des cimes. On lui demande ce qu'il espère en avançant ses mots. Le ciel se joue des routes multiples. Il prépare le temps des mots. Il serre les poings dans ses poches vides. Sous sa tête, la neige cogne, il frappe. Il entre en révolution. L'horizon s'élève et se referme. Une déferlante pylône modifie le reflet dans l'eau, éveille le visionnaire. On entend résonner le mouvement. Sous la pluie, une graine de merisier danse. On lui demande ce qu'il espère. S'il le savait. Marcher n'aurait pas de sens et le sentier serait inutile. S'il le savait.